Mõnikord võib tekkida vajadus võimekama fotohaldusrakenduse järele, kui seda on iPadi sisse ehitatud Fotos rakendus. Kui ka sinul on selline tunne tekkinud, et sul võimekamat vaja oleks, siis ma soovitan sul proovida sellist rakendust nimega Private Photo Pro. See Private Photo Pro näeb välja väga lihtne. Mustal taustal on kaustad ja fotod reas. Hoolimata lihtsast välimusest aga on see täis kõiksugust kasulikku funksionaalsust. Pildid on siin jaotatud loomulikult kaustadesse ja alamkaustadesse ja nende alamkaustadesse. Ja kaustu saab luua siit alt nupu abil. Siin saab lisada kaustale nime, saab soovi korral kausta parooli alla panna ja saab lisada kaane pildi ja värvi. Loongi siin uue kausta. Aga vaatame, kuidas neid fotosid siia selle Private Photo Pro appi siis üldse saab. Selleks, et fotosid siia saada, on kolm peamist võimalust. Esimene ja kõige lihtsam, kõige esmasem võimalus on importida fotod meie iPadi seest sellest samast kamera fotos rakendusest. Lihtsalt valime siin kõik need fotod, mis on fotos rakenduses ja impordime need siia kausta sisse. Teine võimalus on siin igas kaustas on kuvatakse siin all selline nupp nimega kamera. Ja seda nuppu vajutades aktiveerime me siit selle sama appi seest selle meie iPadi kaamera ja me saame siis pilti teha nagu ikka kaameraga ja nüüd kui see pilt tehtud on, siis see salvestatakse selle sama kausta sisse, kust me läksime seda pilti tegema. Kolmas võimalus, kuidas selle rakenduse sisse fotosid saab, on eriti vinge. Siin on olemas selline võimalus nagu üle wifi juhtme vaba fotode laadimine siis tavaarvutist iPadi ja vastupidi iPadist tavaarvutisse. Selleks ei ole vaja mitte midagi muud teha, kui puutuda seda Start Fotoserver kirjad sinnal ja siis kuvatakse meile võimalused. Me saame nüüd minna enda sülearvuti või lauaarvuti juurde, sisestada kas siis veebilehitsejasse selle aadressi ribale või siis FTP-lehitsejasse, mis on mugavam võimalus sisestada need andmed siin all. Ja siis me saamegi juba kanda väga lihtsalt pilte iPadist tavaarvutisse või vastupidi. Vaatame nüüd, et kui need pildid siin selle iPadi sees on, mida siis nendega teha saab. Esiteks, mis on üks olulisemaid asju, et saab muuta nende fotode nimetust. Seda nüüd ei saa teha iPadis vaikimisi sees olevas fotos rakenduses, aga siin seda nime muuta saab. Samuti, näete, nimi on siin muutunud, samuti saab siin pilte hinnata, et siis pärast selle hinnatuse järele neid fotosid kuvada. Samuti saab vaadata siin näiteks EXIF infot, kõiki kaamera andmeid, millega tehtud on ja mis seadud on olnud kaameral. Siis saab fotosid meeldivateks lisada, et siis pärast neid välja filtreerida kõikide hulgast. Siis saab slaidi seanssi luua nendest fotodest, mis siin on. Ja siis on siin ka võimalus fotosid lõigata ja keerata. Siin üleval on siis võimalus, et fotosid siis kas jagada, printida või e-mailiga saata. Siin on võimalus eksportida jällegi sinna fotos rakendusse pilte või siis ka iTunesi. Ja siis actionsite alt tulevad võimalused lihtsalt kopeerida seda pilti, asetamaks selle ükskõik kuhu mujal iPadis. Või siis saame avada selle pildi mingis muus rakenduses, mis meil siia iPadi installeeritud on. Üks oluline omadus Private Photo Prol on veel see, et siin ei ole erinevalt iPadi fotos rakendusest fotodel mahu piirangut. Ehk siis siin on mul kaks kausta. Siin on imporditud iPadist fotos rakendusest pildid ja siin on imporditud üle wifi võrgu need samad pildid. Ja kui me siit vaatame mingisugust fotot ja vaatame EXIF infost, et kui suur see on, siis me näeme, et selle laius on 4608 pikslit. Aga tegelikult ma tean, et see foto on originaalis suurem. Aga iPadi fotos rakendus skaleerib selle mulle automaatselt väiksemaks.
Nüüd, kui ma olen selle sama foto laadinud siia fotos rakendusse üle Wi-Fi, siis see foto, seda foto suurust, seda neid fotomõõtmeid ei muudeta. Ja see on originaal mõõtmetes siin 5760 pikslit laiusega, nii nagu see mul pildistatud ja töödeldud oligi. Private Photo Pro rakenduses on igasugust funksionaalsust tegelikult veel palju rohkem, kui mina siin lühikeses videos näidata jõudsin. Laadige see rakendus kindlasti alla ja proovige ise ka järele, sellepärast, et baasversioon sellest rakendusest on täiesti tasuta. Pro-versioon lisab selle sama juhtmevaba fotode eksportimise ja importimise üle Wi-Fi ja seal mõningaid spetsiifilisemaid toiminguid veel.